Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík Epril 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé yián óiye dé 13 taríkor last clip. Aziya añára ruza uggúa furai félaiyí. Thaim ruza aiyér aiyér hoité hoité ruza furai zargói dé añára hoói nofariyum, hétolla ebadotor bicí zorurot óiye. Ehón endilla ekkán wokto zargói, subhánallah, añárattú decólla, nizor guná maf saibólla, dec talac goríbolla, ar koum bekkúnore ettefak gorí dibolla, ar zedún neta asé, zedún decóitta báiyain ókkol asé, bekkúnore ettefakor sáñte koumolla ham goríbolla bóliyoré bekkúnottú bicí zorurot óiye, hás gorí Allattú magonor endilla ekkán mousum añára lof faiyí dé yián, ze báiyaine lof faiyí, Allattú bicí magi, maa bafor kedmot gorí, kucíc goríyum bóliyoré acá gorír. Amerikar mousumor kéyal raké dé wozir zibá Jon Kerry bóli hoó, ibáye cukkurbare Bangladecór ek boithókor mazé dase aró bicí manúic accíl, Dhaktor Abdul Momen sáb ó asé, héçe hoódde ki, hoódde duniyai olattí, fottí zonottí, fottí decóttattí ekkán golot. Ze honó ekkán hál haliyotor uore nizor decót age talac goré, oinno decór hál haliyot ziyán asé, yiánoré erdi raké dé yián bicí golot. Yián hone hoódde Amerikar Jon Kerry sábe. Ehón ze hálotot asé, hálot yiánottú kros gorí zaibálla bóli añára bicí kucíc gorír. Ar dusára diki añí nize baze zaiyóre Naypyidaw mazé Aung San Suu Kyi loi dola óiyi, ar bou cóu bou ókkol loiyóre dola óiyi, dola óiyoré dase hál haliyotoré bodolibálla bóli bicí bicí kucíc goijjí, e foijjonto aijjó no. Duniyabi sistem mozin, dimokresi sistem mozin, añára dase Bormar hál haliyotoré, bou cóu bou ókkoloré, torika tai torika ókkoloré, bekkúnoré bodolibálla bicí kucíc goijjí, mogor aij foijjonto duniyar hotáre, duniyar hálotoré mainné dé endilla nái. Añára kucíc gorí honó kamiyabit foóñsi nofarí. Bangladec hoóde yián ekkán eén dec, Rohingyar zindigilla, Rohingyar hál haliyotolla bóliyoré, Rohingyar muúmikká aiyédde, íinollái, ijjotollái, beggúnollái báfi zade endilla ekkán dec. Ar taráre dase ekkán Cuengot mazé ekkán ailenor mazé zaga yó diyé, ziyán niki ekkán Baiccón Sorot zaga diyé, en hoitó sádde endilla ekkán zaga yó diyé. Héçe loi zonnán moksód no, mogor tarár fiucaroré tarái tuai fonnán, taráre tarárgán dola gorí donnán, híyan moksód. Hás goríyoré añí dase eddúr foijjonto hoi fari dé, Amerikar nengráre uenji zibá Blinken asé, toi hítara bicí kucíc gorér, ar Bormare dase sóiyi fotót mazé loizai dibolla, sóiyi fotót foóñsibálla bóliyoré, ehón foijjonto dase kucícot asé, ar Rohingyar hál haliyotor uore beca beci modot goríbolla bóli kucíc gorér dé hoi fari. Yián ekkán bicí zoruri hotá dé ki, ziyánor mazé niki, ziyánor mazé hoódde ki Bormar sorkare aij foijjonto Rohingya bóli hoiyóre lam ekké. Yián bekkúne buzíyoré fúno, yián bicí zorurot. Honó daktor sasa, daktor hóur, daktor dase siha, honó uggúa maincé aijjó Rohingya taironsa bóliyoré kobul nógoré. Honó uggúa parti. Lekin Rohingya ye kumanama ókkol hoódde híyan. Ar dase Amerikar zibá Blinken bóli hoóra, Amerikar dase Jon Kerry bóli hoór zibá, zibá mousumoré kiyal raké dé, mousumor uzir iriya. Zor boiyar, hawar, mule watar dase zimmadar. Héndilla uggúa uzir ibáye hoódde ki, hoódde Bormar sorkare e foijjonto, aijjó foijjonto dase taironsa, naingensa bóli hoi, Rohingya bóli hoi no mane, kobul nogorér. Tou foijjonto hítara dase añárar loi ekkán hotá hoiyé dé ki, Bangladec sorkar loi ekkán hotá hoiyé dé ki, hítara Rohingyare dase, Rohingyare loibó. Ekkán hotábattára óiye, keéngorí loibó noloibó, inor hotábattára solér, mogor uán aijjó foijjonto attí fru no. Ziyán niki, e dase Rohingya hoóde yián kobul no. Ar Rohingya taironsa, naingensa hoódde ín duror hotá, Rohingya hoódde kobul no. Baáre añára duñridde óile, ín bicí duror hotá de yián bekkúne tí buzí faronsa. Hás gorí koum nizor zati kissúye endilla báfer, Bormar hóbor honnánti hondilla buzé yián Allaye zane, mogor hoódde ki kissú kissú maincóre Fusár goittó gile sailé suilé ze fot mazé holomó duwá uggúa asé, héndilla maincé kiccú buzér falla, ki hóbor fúnor falla, kiccú héndilla mikká hal haliyotor fusár goillé, Ruáingga en hoiyé dé none dhaktar sasaiye, ei hísafe añára zai fari indiyan surot asé. Héngorí dase añárattú zan di féla no foribó honó mikká zaiyóre. Ruáingga en hoótto. Ecci Sin en hoi hoi kiccú maincóre borkar de asé. Ya no buzí borkar, ya buzíyore borkar. No buzí borkar de yián beci, buzídde yián hom buliyóre buza za. Mogor buzíto buliyóre hotá yián no hoitó. Ehón Amerikar zibá John Kerry hoódde, aij foijjonto Bormar sorkar honó uggúaye lam ekke kobul no goré, Ruáingga buli hoiyóre, Ruáingga thairánsa buli hoibar hotá guli maro, Ruáingga hoiyóre de kobul no goré. Héçe uore zaiyóre zodi añáráre Ruáingga hoiyé en hoi, altú faltú hodún manúic, ziín altú faltú manúic honni Mog Borma eriya, altú faltú hoódde ziín honó zimmadari nái de óile ín altú faltú. Abar Ruáinggare hoóidde no ya, Bormare hoóidde. Te héndilla maincé zodi, héndilla Borma, héndilla Moge zodi Ruáingga en hoódde óile híyanor mazé honó forok no foré. Ítara eccót hoók goi na. Zar átot pawar asé, zar átot kanun asé, ze hoilé háçibo, ze hoilé mozbut cis yían duniyaiye loibo, yíane dicár de. Aij foijjonto Amerikar sorkare John Kerryr hotá mozin buza zadde, hítara furan sorkar zibá asé, NLD sorkaroré ódode yíot loizai, zaga mozin loizai boái dibolla saádde. NLD sorkar furan zibá asé, híbare híyot zaga mozin loizai boái dibolla buliyóre saádde. Jong bazaito nosár, jong honnán, CRPH ekkán ódode NLD eriya, ziyán ekkán mager, Amerikar sorkarottí, duniyar Urupa damaga ókkolottí, añára jong goijjúm, añára federal pedonsu banaiyúm, decóitta ókkolor armi toiyar goríyum, en goijjúm, ten goijjúm hoódde ham, fam, ham, hát, fañs, 12, nodiyóre 13 goró en hoódde. Toi eibá duniyawalaye accept nogoré. Kiyá? Fuzulot mazé hédin fucá hone hossá goríbo, ziínor mazé beci fucá hossá, hí hone hossá goríbo. Hétolla zar armi taréçe, zar dec taréçe, fucá hossá goríbo diba hone dibo? Yíanoré bafe bekkíni. Mane, hétolla buliyóre ítara nize baze saádde ki, ódode, agor furan sorkar ziba zara faiyé, tarare gosá dibolla buliyóre kucíc gorédde, tarare gosá dibolla hoódde. Híyan gorédde. Eçé moredde híno dhañcúm, ziíne decóttu neeli dárgoi híno dhañcúm, ar ziín de asé uldhú faldhú matiyóre hodún fundor mazé ammú bandara, ammú bani hoilde ki moddima bandere ezzon maincé sodor bodor matiyóre híno beleng, híno bekar. Hókumot agor íba boiyór goi de óile ar bad baki beggún bekar buli buza za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.